пӏащӏэу, си гур уэркӏэ хуэдэщ хы къиуам. Фӏыщӏэ мыухыж пхузощӏыр а дакъикъэу, уэрэ сэрэ дызэхуэзышам. Пшагъуэ щӏыӏэр си гум къытрехуэр, си гугъапӏэр нэгум ущӏэкӏам. Узигъусэм дыгъэ нур си махуэр, си гур щтынт уэ мафӏэ уимылъам. Фӏыщӏэ мыухыж пхузощӏыр а дакъикъэу, уэрэ сэрэ дызэхуэзышам. Сэ уэрыншэу сыдамэншэ къабзэщ, успэӏэщӏэм си гур хэщӏ зэпытщ. Сщӏэркъым узмылъагъум къысщыщӏынур, си пщэдейм и гъащӏэр уэ пӏэщӏэлъщ. Фӏыщӏэ мыухыж пхузощӏыр а дакъикъэу, уэрэ сэрэ дызэхуэзышам. Псыпэр зэрыжэм псыкӏэ ирожэ жыхуиӏэращи, Сосмакъ Валентинэ щыпкъэу къызыхэкӏа лъэпкъым и пщӏэр ихъумэу зэрыпсэуам хуэдэу абы хуэфащэу дунейм зэрытетыным йогупсыс къыщӏэна и къуэрылъху, пхъурылъхухэр. Искусствэм гурэ псэкӏэ узэрыхуэлэжьэн хуейм и щапхъэщ дахагъ куэд зыхэлъа а цӏыхубз щэныфӏэр уи гум къедэхащӏэрэ уи псэр хьэщыкъ ищӏу Сосмакъ Валентинэ игъэзэщӏа уэрэдхэм щӏэдэӏу дэтхэнэ зыми зыхащӏэнущ адыгэ щэнхабзэм зы цӏыхум хэлъхьэныгъэу хуищӏыфар, макъамэм и къарур зыхуэдизыр, ди лъэпкъ гъуазджэм и къулеягъыр. Псэ къабзагъэм, дуней тетыкӏэ дахэм, гумащӏагъэм и къежьапӏэу щыт РСФСР-м щӏыхь зиӏэ и артисткэ Сосмакъ Валентинэ теухуауэ щытащ ди нобэрей нэтыныр. Фи гурыщӏэм къыпэджэжрэ фи гупсысэкӏэр зузэщӏын гуэр ди нэтыным къыхэфхамэ, ди гуапэ хъунущ ар езыгъэкӏуэкӏа Кӏэбышэ Эльмирэрэ звукорежиссёр.